Хакасияда олғаннар книгазының неделязы пасталыбысты. Пу чӧрімге ідӧк хозылды Ағбан городтағы 12-ҷі библиотека. Аның чыындызында олған узахха пазылған 9000 азыра книга. Оларны ӧӧнінде 25-ҷі паза 19-ҷы школалар ӱгренҷілері хығырчалар. Прай 1000-ҷа оолах-хызыҷах. Ӧсчеткен тӧлні библиотеказар тартар ӱчӱн улуғ тоғыс апарылча. Сағам олған книгазының неделязында 10 апрельге читіре аймах тоғазығлар, ойын-марығлар кӧріл парғаннар. Мындағ чӧрім чаа тузында 75 чыл мының алнында 3 апрельде орыс писатель Лев Кассильнің кӧстенізінең пасталған. Олған узахтаң кӧңнін книга пастыра кӧдірерге саблығ писатель, поэттер ӧнетін чыылысханнар. Полған на палаға нискеҷек книгалар сыйлааннар ол писатель, поэттер. А ол палалар ол книгаларны ол туста иди апарғаннар. Ол чӱректеріне саба пазып, иди халас чіли узарадыларға, ӱр хығырарға ол книганы. Ӱр хығырарға, кӧместең хығырарға, ӱрге, чтобы читкен палалар иди ӱріністең прямо аарлығ ниме чіли апарғаннар олар аны. Хакасиядағы чайаачылар туразы пу киректең ідӧк тастыхти тур халбады. Книга неделязын ол пос оңдайла иртірерге чаратхан. 5 чыл аразына пу пірігіс олғаннарға 20 азыра кинде сығарыбысхан. Оларның парчазы хығырығҷылар хайиина ӧнетін сығарыл парды. Паза городтың кічіг чуртағҷыларына аймах пасха таптырғастар тимнеп салғаннар. Кӧзідімге, ікі хоостаң пасхалалчатхан 10 сарин таап аларға паза нымах адын чоохтап пирерге кирек. Орта нандырған кізее сыйых тимнел парған. Олғаннарны піс мында сағыпчабыс, тимнен салғабыс ойыннар, хыйғаҷахтарын сыныхтапчаң, сиргектерін сыныхтапчаң. Паза хайди хығыр полчатханнарын, хоос-хоостап полчатханнарын аны прай кӧріп аларға чарир, махтанарға сағынчатхан кізілер киліп парарға чарир. Ағбандағы Чиңіс культура кінінде городха чарыдылған хоостар паза аймах оңдайнаң толдырылған тоғыстар марииның салтары иділген. Чиңісчілер частары хоостыра тӧрт аймах номинацияда адалғаннар. Город кӱніне чарлалған марығға прай 66 тоғыс ызылған. Мында городтағы Чиңіс паркын, аймах скульптураларны паза тадар иблерні кӧрерге чарир. Кӧзідіг культура кінінде 15 апрельге читіре иртер.